Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сутуҫӑсем услам чури ан пулччӑр. Халӑх тӗрӗслевӗ апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслет. Кӑҫал Шупашкарти Волжский 3 микрорайонта ҫӗнӗ шкул хута кайӗ. Строительство мӗнле пынине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Пресса шкулӗ конкурс вӗҫленчӗ. Кӑҫалхипе пултарулӑх конкурсӗ 13-мӗш хут иртрӗ. Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлешӗвӗн черетлӗ аслӑ пухӑвӗ пулчӗ. Унта ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин хутшӑнчӗ, Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Форума 1500 ҫын килсе ҫитнӗ. Ҫӗршыв министрӗсем, регионсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем, тӗрлӗ шайри экспертсем. Раҫҫей регионӗсен инвестици илӗртӳлӗхӗ. Сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри ҫакӑ пулчӗ. Пирӗн республика иртнӗ ҫулсенче ку кӑтартупа 8-мӗш вырӑнтан чакман. Чӑваш Ен тухӑҫлӑ ӗҫленине шута илсе пирӗн ҫитӗнӳсене ятарлӑ тӗлпулура тишкерчӗҫ. Калаҫӑва Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Голодец хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ дискуссисем иртеҫҫӗ, ӗҫлӗ калаҫу пырать. Ҫавнашкалах эпир танлаштаратпӑр хамӑр ӗҫе, влаҫ органсен ӗҫӗсене мӗнле шайра ӗҫлесе пыратпӑр. Танлаштаратпӑр ытти регионсемпе. Ҫавнашкалах хӑш регионта лайӑх, вӑйлӑ практика пур, ҫав практикӑсене хамӑр ӗҫе явӑҫтарса, ӗҫе кӗртсе пурнӑҫа лайӑхлатасси пирки ырӑ ӗҫсем тӑвасшӑн. Пирӗн чӑнахах та пур лайӑх кӑтартусем. Халӑх ҫӗре юратать, халӑх пӗрне-пӗри ӑнланать, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ кӳршисемпе те, тӑванӗсемпе те. Ҫав ырлӑха, ҫав пурлӑха, ҫав пуянлӑха пирӗн пӗтермелле мар тесе каласшӑн. Чӑваш Ен ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртни, инноваци проекчӗсем пурнӑҫлани экономикӑна хӑват хушма пулӑшать. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлессине те республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Халӗ вара халӑх хуҫалӑхне цифрӑпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем кӗртессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет Чӑваш Ен. Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусни чӑн малтан услам ӗҫне аталантарассине, ун валли лайӑх майсем тӑвассине тата Чӑваш Ене укҫа-тенкӗ хывас текен инвесторсене хапӑллассине пырса тивет. Ҫак ӗҫсем вара халӑх пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳмелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Кӑҫал Шупашкарта тепӗр ҫӗнӗ шкул ӗҫлесе каймалла. Вӑл Волжский 3 микрорайонта вырнаҫнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче интерактивлӑ хӑмасем, 3 виҫеллӗ кинотеатр, бассейн пулӗ. Республикӑра кунашкал проектпа пӗрремӗш шкул ҫӗклеҫҫӗ. Кунти ӗҫсемпе паян правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин паллашрӗ. Подрядчиксем планпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Шалти ӗҫсене тума ҫитес вӑхӑтра кунта ӑшӑ парӗҫ. Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин паянхи кун тӗлне кӑлтӑксем ҫук терӗ. Шкул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене йышӑнма хатӗр пулӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ҫирӗплетнӗ май проект ӗҫне улшӑнусем кӗртнӗ. Шкулпа пӗрлех спортпа сиплев блокне те ҫӗклеҫҫӗ. Физкультура урокӗсем тренажер залӗпе бассейнра иртӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫывӑхӗнче футбол лапамӗ те пулӗ. Шкул Шупашкарти 5-мӗш гимназин хушма корпусӗ пулӗ. Халӗ кадрсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тишкереҫҫӗ. Шкула физикӑпа математика вӗрентекенӗсем ҫитмеҫҫӗ. Халӗ 70 педагог ӗҫе вырнаҫма документсем тӑратнӑ. Ытларахӑшӗ гуманитари енӗпе вӗрентекенсем. Ҫу кунӗсенче ачасене йышӑнассипе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. 2014-мӗш ҫултан пуҫласа 17-мӗш ҫулччен республикӑра 1906 ҫурт тӗп юсав ирттермелли программӑна кӗнӗ. Ҫакӑ 42 000 ҫемьене ҫӗнетнӗ пӳлӗмсене кӗме май панӑ. Юсав валли 1 миллиард та 650 000 ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Унӑн ытларах пайӗ хваттер хуҫисен укҫи. Пӗлтӗр республикӑра 321 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама хыснаран 800 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Кӑҫал та нумай ҫуртра юсав иртмелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 207 ҫурта ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ун валли тӗрлӗ хыснара 800 миллион тенкӗ яхӑн хывса хӑварнӑ. Ку 22 пине яхӑн ҫынна савӑнтармалла. Нумай хутлӑ ҫуртра пурӑнакансем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра та туллин тӳлесе пынин витӗмӗ те пур кунта. Кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне хваттер хуҫисем 2 миллиард та 740 миллион тенкӗ тӳленӗ. Ҫакӑ пухмалли суммӑн 85 проценчӗпе танлашать. Хальхи тӗп юсав программи 2043-мӗш ҫулччен пырать. Ҫак тапхӑрта пурӗ 5110 нумай хваттерлӗ ҫурта юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Кемерово хулинчи пысӑк инкек хыҫҫӑн пӗлтӗр Раҫҫейре пур суту-илӳ центрӗнче те тӗрӗслев иртрӗ. Пӳлӗмсене, эвакуаци ҫулӗсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасӑр юсанӑ, ӑҫтан мӗнле ҫулпа тухмаллине кӑтартакан паллӑсем ҫук, ытларах ҫак ҫитменлӗхсем пулнине палӑртнӑ прокуратура тата синкерлӗ ӗҫсен министерствинче тимлекенсем. Тӗп хулари модӑсен ҫурчӗ пӗрлешӳре пӗлтӗр ака уйӑхӗнче иртнӗ тӗрӗслевре 30 яхӑн ҫитменлӗх пулнине палӑртнӑ. Кунти ертӳлӗх каланӑ тӑрӑх, тахҫанах хӑпартнӑ ҫурта суту-илӳ центрӗ валли туман. Вӑл йӑла ҫурчӗ пек ҫеҫ ӗҫлемелле пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ та ҫак ҫитменлӗхсем. Проектпа килӗшӳллӗн алӑксене 90 сантиметр сарлакӑш тунӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркипе суту-илӳ центрӗсенче вӗсем 1 метр та 20 сантиметрпа танлашмалла. Модӑсен ҫурчӗн ертӳҫин ҫумӗ Федор Данилов каланӑ тӑрӑх, пур хутра та алӑксем вырнаҫтарнӑ. Инкек пулас пулсан эвакуаци ҫулӗсӗр пуҫне саппас ҫулсем йӗркеленӗ. Вӗсем тӳрремӗнех ҫуртран тухма май параҫҫӗ. Пушар вӑхӑтӗнче лифта лармалла маррине асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Кунта халь автоматика ӗҫлет. Тӗтӗм сарӑлма пуҫласанах ку хатӗрсем хӑйсемех пӗрремӗш хута ҫитеҫҫӗ те алӑксене уҫмаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫурри ытла ҫав замечанисене эпир туса пӗтертӗмӗр. Эвакуационный ҫулсене туса пӗтертӗмӗр нормӑна ҫитерсе и ҫав автоматический лифтсем аяла анса уҫӑлса тӑракансене звуковое речевое оповещение автоматически каякансене туса аппаратсем лартса ыттисене ӗнтӗ халь план пур вӗсене устранять тума ӗнтӗ ытти замечанисене туса пыратпӑр. Ну, вӗсене устранять тума ҫӑмӑлах мар, нумай вӑхӑт та и укҫа та ытларах кирлӗ. Ҫавӑнпа вӗсем юлашкине юлчӗҫ ӗнтӗ. Юлнӑ ҫитменлӗхсене пӗтерессине модӑсен ҫуртӗнче вӑраха тӑсса ярасшӑн мар. Ака уйӑхӗччен пур чӑрмава та пӗтерсе йӗрке ыйтнӑ пек ӗҫлӗҫ кунта. 5 ҫул каялла ҫӗкленӗ Питӗр суту-илӳ ҫуртӗнче ҫитменлӗхсем пуринчен те сахалтарах пулнӑ. 4-мӗш хутра вырнаҫнӑ ачасен канмалли вырӑнӗ чи пысӑк ҫитменлӗх. Кемерово хулинчи синкер хыҫҫӑн вӗсене 2-мӗш хутран ҫӳлерех вырнаҫтарма юрамасть. Лавкка уҫӑлнӑ чухне вара ку йӗрке пулман. Кунта пушар хӑрушсӑрлӑх енӗпе тимлекен Юрий Анисимов пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ку ыйтӑва судра пӑхса тухаҫҫӗ. Пӗлтӗр пуш уйӑхӗнче ҫӗршыва кисретнӗ хӗллехи чие суту-илӳ ҫуртӗнчи инкек хыҫҫӑн республикӑри халӑх нумай пулакан пур ҫурта та тӗрӗслерӗҫ. 800 ытла ҫитменлӗх. Вӗсенчен 500 ытларахӑшӗ суту-илӳ центрӗсенче тупса палӑртнӑ. Хальлӗхе 8 ҫуртра пур чӑрмава та пӗтернӗ. Тата тепӗр 3 вырӑна яваплисем кашни уйӑхрах тӗрӗслевпе пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Шупашкарта сӗт таврашӗ сутакан лавккасем сахал мар. Пахалӑхӗ вара туянакана яланах тивӗҫтермест. Халӑх тӗрӗслевӗ йӗркене пӑсса апат-ҫимӗҫ сутакансене пӗрре мар тӑрӑ шыв ҫине кӑларчӗ. Вӗсемпе пӗрле хальхинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ кашни ҫынна кӑсӑклантарать. Халӑх тӗрӗслевӗ проекта шӑпах апатлану пахалӑхне лайӑхлатма пуҫарнӑ та. Кӑмӑл тӑвакансем ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Ун йышӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем, Роспотребнадзорта тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех ахаль ҫынсем те пур. Вӗсем лавккасене ҫитсе апат-ҫимӗҫе куҫӗпе курса кӑна мар, пур енчен тӗрӗслеме те пултараҫҫӗ. Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенче ӗҫлекен усламҫӑсен продукцийӗпе паллашса чылай ҫитменлӗх тупса палӑртрӗ халӑх ушкӑнӗ. Пӗрисем тӑпӑрча хӑҫан, теприсем кам хатӗрленине пӗлтерекен паллӑсӑрах сутаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем сивӗтмелли камерӑра градусник вырнаҫтарман. Сутуҫӑсем шурӑ калпак тӑхӑнманни те шухӑшлаттарать. Ҫӑхав кӗнекинче вара пӗр ҫын кунта ҫулталӑк каялла срокран тухнӑ ҫимӗҫе туянни ҫинчен пӗлтернӗ. Тӗрӗслевҫӗсене курсан хӑш-пӗр усламҫӑ суту-илӳ вырӑнне хӑвӑртрах хупма пикенчӗ. Эппин, вӗсен те тем пытармалли пур. Ушкӑн эрех-сӑра сутакан вырӑнсене те кӗрсе тухрӗ. Ҫитменлӗхсене, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене асӑрханӑ май вӗсене куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртрӗҫ. Айӑплисем ҫитес вӑхӑтра явап тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Пресса шкулӗ 2019 конкурсӗн пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат ирттерекен пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал пӗтӗмпе 150 ытла шкул хаҫачӗ хутшӑннӑ. Чи маттуррисем пирки малалла. Журналистика анинче пӗрремӗш утӑм тӑвакан ҫамрӑксен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫакна кӑҫалхипе 13-мӗш хут иртнӗ пресса шкулӗ конкурс та ҫирӗплетсе пачӗ. Кӑҫал та пултарулӑх ӑмӑртӑвне хамӑр тӑрӑхри шкул хаҫачӗсемпе танах юнашар регионсенчисем те хастар хутшӑннӑ. Юльӑпа Вероника Чӑваш Ене Чулхуларан килнӗ. Вӗсен МИК ятпа тухакан шкул хаҫатӗнче 7 ҫын тӑрӑшать. Чи пӗлтерӗшли хаҫата миҫен туни мар, мӗнпур материала чуна парса ҫырни теҫҫӗ вӗсем. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе чи лайӑх хаҫата Шупашкарти 48-мӗш шкулта. туса кӑлараҫҫӗ. Чи лайӑх дизайнер номинацире «Куҫмала» пултарулӑх ушкӑнӗ кӑларакан журнала ҫитекенни пулмарӗ. Ҫапла юнкорсем шкул хаҫачӗсем кӑларса тата конкурса хутшӑнса шкул саккинченех пулас профессие алла илме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхилле дипломсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем валли республикӑри паллӑ журналистсем ӑсталӑх сехечӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫулӑм сӳнтермелли хатӗр мӗн иккенне эпир пурте пӗлетпӗр. Суту-илӳ ҫуртӗнче, ӗҫ вырӑнӗнче, шкулта, ача садӗнче, транспортра пур ҫӗрте те курма пулать ӑна. Сӳнтеркӗч ҫулӑма алхасма чаракан чи кирлӗ хатӗр. Паян тӗнчипех огнетушитель ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пушар сӳнтерекен хатӗрсем 17-мӗш ӗмӗртех пулнӑ. Шыв янӑ колбӑсемпе усӑ курма меллех пулман. Тепӗр ӗмӗр иртсен пичкеллӗ сӳнтеркӗчсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. 19-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче вут сӳнтернӗ чухне шывсӑр пуҫне ытти хутӑш та усӑ кураҫҫӗ. Супӑнь, кали тата ытти те. 1863 ҫулта Америка ҫынни Крей пушар сӳнтермелли ятарлӑ хатӗр шутласа кӑларса патент илнӗ. Ҫакӑ шӑпах нарӑсӑн 7-мӗшӗнче пулнӑ. Ҫакӑнтан вара огнетушитель ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей ҫыннисем те ку енпе пуҫарулӑх кӑтартнӑ. Шефтель хушаматлӑ инженер 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ҫурӑлса кайса сӳнтерекен хатӗр шухӑшласа кӑларать. Тепӗр ентеш Лоран 1904-мӗш ҫулта кӑпӑкпа ӗҫлекен сӳнтеркӗч хатӗрлет. Паян ҫӗршывра темиҫе тӗрлӗ огнетушительпе те усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗршывра икӗ тӗрлӗ огнетушительсем пулаҫҫӗ, икӗ ушкӑн. Пӗрисем вӗсем порошокпа сӳнтерекеннисем, теприсем углекислотапа. Порошокпа сӳнтерекеннисем вӗсем ытларах тӗрлӗ заводсем кӑлараҫҫӗ вӗсене. Углекислотапа сӳнтерекеннисем кунта Риф завод кӑларнисем. Вӗсем хушшинче уйрӑмлӑх пур. Углекислотлӑпа ӗҫлекен огнетушительсем вӗсем вот оргтехникӑсене сӳнтернӗ чухне, электрощитовойсене сӳнтернӗ чухне усӑ куратпӑр. Кӗсем ӗнтӗ ытти пушарсене сӳнтернӗ чухне усӑ куратпӑр. Электропроводка ҫуннӑ чухне кӑпӑклӑ сӳнтеркӗчпе усӑ курмалла мар. Йӗпене пула тӳрех ток ҫапма пултарать. Порошоклипе вара нумай ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене упрассинче те хӑйсен йӗрки пур. Порошокпа сӳнтерекен огнетушительсем порошок давленипе кунта вӗсене тултарнӑ. И ҫавӑнпа та вӑл порошок, унӑн пахалӑхӗ мӗнле вӑл? 3 уйӑхран вӑл порошок огнетушитель тӗпне анса ларма, хытса ларма пултарать. Ҫавӑнпа та огнетушительсене яланах 3 уйӑхра пӗрре те пулсан кутӑн-пуҫӑн ҫавӑрса силлесе илмелле, чтоб порошокӗ ҫавӑн пек хытса ан лартӑр тесен. И кашни ҫул вӗсене переосвидетельствование или давление кунта чакса кайрӗ пулсан ҫӗнӗрен заправить тумалла. Вут сӳнтермелли хатӗре ахальтен хӗрлипе сӑрламан. Ҫак тӗс тӳрех куҫа тӑрӑнать. Тишкерӳ ҫакна кӑтартать. Пушарсен ытларах пайӗ уйрӑм хуҫалӑхра тухать. Ҫавӑнпа та ал айӗнче огнетушитель тытсан пит аван. 156 ҫул каялла ҫуралнӑ хатӗрпе ҫулӑм ҫуралсанах усӑ курсан хӗрлӗ автан таш ташлаймӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепле тӗл пуличчен.